Знауыры районы Мугуты хъӕуы цӕрджытӕ тыхсынц арӕнгӕрон зонӕйы цы арӕзтӕдтӕ цӕуы, уыдон тыххӕй. Ӕрӕджы цӕрджытӕ бахатыдысты бынӕттон администрацимӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕм. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Алан куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыдон сты ветеринарон ӕмбӕндтӕ ӕмӕ сӕ нысан ӕрмӕстдӕр у, цӕмӕй фос дарддӕр ма цӕуа, уый. Скотина, вот особенно в жаркие дни, летом сейчас не очень, убегают-то через границу. И сейчас они там проволокой закрыли пограничными, чтобы такое... То есть обычным сельским жителям это ничем не мешает? Нет, ничем, нормально. Уавӕры фӕдыл комментаритӕ радтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйӕн. Уым банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ хӕстӕг ӕппӕт куыст дӕр цӕуынц ӕрмӕстдӕр Республикӕ Хуссар Ирыстоны закъонадмӕ гӕсгӕ. Уыимӕ иумӕ ма уыдонӕн фыццаг рады дӕр сӕ нысан у сабыр цӕрӕг адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕхсӕн ӕхсӕнпаддзахадон хахх фӕивыны фӕдыл официалон Тбилисы политикӕ аиуварс кӕнын дӕр. Сывӕргӕ арӕзтӕдтӕ сты ветеринарон ӕмбӕндтӕ ӕмӕ уый нӕ нысан кӕнынц паддзахадон арӕны хахх кӕуылты цӕуы, уый фӕивын. Сӕ нысан у ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй фос дарддӕр ма цӕуой, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддаг гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна кӕнӕ фосы фесӕфтмӕ, кӕнӕ та Гуырдзыстонӕй Хуссар Ирыстонмӕ фосы тӕссаг инфекцион низты рапарахатмӕ, уымӕн ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ фӕзынынц сыхаг паддзахады, ӕмӕ ацы хъуыддаг къорд специалисты бӕттынц Лугары лабораторийы куыстимӕ. Уымӕй уӕлдай ма арӕныл арӕзт цы ӕмбӕндтӕ цӕуы, уыдон ныхдуры суыдзысты арӕны сӕртӕ нӕ закъонӕй уӕзтӕ ӕмӕ базайрӕгтӕ ласынӕн, уыдон нымӕцы тамако ӕмӕ наркотикон буарӕдтӕн. Дзырдӕуы Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕйы хъусынгӕнинаджы. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон.